Shwmai a chroeso i'r Newyddion i Ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Adlach, backlash, adlach. Canghellor, chancellor, canghellor. Datganiad, statement, datganiad. Darganfyddiad, discovery, darganfyddiad. Oes yr haearn, the Iron Age, oes yr haearn. Cadoediad, ceasefire, cadoediad. Masnachol, commercial, masnachol. Cadarnhaol, positive, cadarnhaol. Diwygiad, reform, diwygiad. Lles, welfare or benefit, lles. Gordewdra, obesity, gordewdra. Camlas, canal, camlas. Ymyrryd, to intervene, ymyrryd. Ymdrech, effort, ymdrech. Hynafol, ancient, hynafol. Yr ynys las, Greenland, yr ynys las. Daeargryn, earthquake, daeargryn. Mewnforio, to import, mewnforio. Nawr, dyma prif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, y 4 o Fawrth. Roedd llawer o boeni ynghylch toriadau posibl yn y sector cyhoeddus ac adroddiadau o adlach yn erbyn y canghellor Rachel Reeves wrth iddi baratoi am ddatganiad y Gwanwyn. Daeth newyddion hanesyddol diddorol wrth i ni glywed bod archeolegwyr wedi ffeindio un o ddarganfyddiadau oes yr haearn mwyaf a phwysicaf y Deyrnas Unedig mewn cae ger Melsonby yng ngogledd Swydd Efrog. Dydd Mawrth, y 5 o Fawrth. Dywedodd y Tŷ Gwyn fod Rwsia ac Wcrain wedi cytuno i gadoediad yn y môr du, mwyn sicrhau llwybr diogel i longau masnachol. Bod llawer iawn i wneud o hyd, cafodd hyn ei weld fel cam cadarnhaol. Chwaraeodd tîm pêl-droed Cymru yn erbyn Gogledd Macedonia yn Ninas Skopje. Wedi gêm ddramatig, y sgôr terfynol oedd 1-1, gyda'r ddwy gôl yn cael ei sgorio ym munudau olaf y gêm. Dydd Mercher, y 6 o Fawrth. Daeth datganiad y Gwanwyn gyda sawl mesur newydd, ond canolbwyntiodd y cyfryngau yn bennaf ar y diwygiadau lles, gyda llawer o bobl yn poeni am ei dyfodol o dan y mesurau newydd. Yn sgil Gordewdra, clywon ni fod aelodau'r Senedd wedi pleidleisio i wahardd arddangos bwydydd a diodydd afiach o ardaloedd amlwg mewn archfarchnadoedd. Bydd y rheolau newydd yn dechrau ym mis Mawrth 2026. Dydd Iau, y 7 o Fawrth. Clywon ni fod pryderon cryf dros gamlas Sir Fynwy a Brycheiniog oherwydd lefelau dŵr isel.
Clywon ni y gallai'r gamlas ddechrau sychu o fewn wythnos, ac roedd galwadau ar Lywodraeth Cymru i ymyrryd. Aeth Keir Starmer i gyfarfod ym Mharis i drafod ymdrechion heddwch yn Wcrain. Roedd cynrychiolwyr o 30 gwlad, ac hefyd o'r Undeb Ewropeaidd a NATO. Dydd Gwener, yr 8fed ar 20 o Fawrth. Daeth lluniau ofnadwy o danau gwyllt yn ne Corea. Mae temlau hynafol ymhlith yr adeiladau sydd wedi'i ddinistrio, ac mae miloedd o bobl wedi gorfod cael eu symud i ddiogelwch. Ymwelodd yr is-lywydd J.D. Vance a'i wraig ar Ynys Las, ond doedd dim croeso mawr yn aros iddynt gan y bobl leol na chwaith gan Lywodraeth Denmarc. Roedd yn rhaid iddynt wneud taith fyrrach na'r disgwyl, ac y sôn yw bod y daith wedi bod yn embaras llwyr i Vance a'r tŷ gwyn. Dydd Sadwrn, y 9fed ar 20 o Fawrth. Daeth newyddion ofnadwy am ddaeargryn enfawr yn Myanmar. Mae dros 1,700 o bobl wedi marw, ac mae cannoedd ar goll o hyd. Roedd y daeargryn yn mesur 7.7 ar raddfa Richter, gan effeithio hefyd ar wledydd eraill, gan gynnwys Bangkok yng Ngwlad Thai. Fore Sadwrn roedd eclips solar rhannol. Cafodd ei weld mewn sawl rhan o'r Deyrnas Unedig a hefyd mewn sawl gwlad arall. Cafodd llawer o luniau diddorol eu tynnu o'r digwyddiad. Heddiw, dydd Sul, y 10fed ar 20 o Fawrth. Mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig mewn trafodaethau munud olaf gyda'r tŷ gwyn, cyn i dreth o 25% ar fewnforio ceir ddechrau ar yr 1 o Ebrill. Mae'r Llywodraeth yn ceisio osgoi gorfod talu'r treth, ac hefyd yn ceisio osgoi rhyfel masnach gyda'r Unol Daleithiau. Heddiw, clywon ni fod 4 menyw o Sir Benfro wedi cwblhau taith rwyfo ar draws yr Iwerydd, a bod 2 ohonynt wedi torri record byd. Mae Janine Williams, sy'n 70 oed, wedi torri'r record am fod y person hynaf i rwyddo ar draws yr Iwerydd. Mae Sophie Pierce, aelod arall o'r tîm, hefyd wedi torri record, gan taw hi yw'r person cyntaf a fibrosis cystig i gyflawni'r gamp. Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.